Ta wordo insinua un rato cu lo tin metemento politico y specificamente di parti di partido MEP. E ta hopi importante pa splica cu e ley ta hinca di tal forma den otro cu e unico politiconan cu tin di haber cu e proceso aki, den e caso aki ta e dos formadornan, dus señor Mike Eman y señora Gerlien Croes, a nan ta haya tur informacion, niun otro politico, y e di tres politico cu ta involucra den e proceso di screening ta e candidato minister, e candidato cu mester bay minister. Y si nos wak e caso di señor Mike de Meza, ta señor Mike de Meza mes. Kemen tur informacion cu sali, manera nan ta bisa, riba caya, mester bin di señor Mike Eman, señora Gerlien Croes, of den e caso aki di señor Mike de Meza mes. Y mi mester bisa, articulo 9 specificamente di e ley, ta bisa tambe cu e informacion aki no mag di wordo comparti cu un persona cu no ta gobernador. Esaki a bira un topico, practicamente bisa un topico nacional. Tur hende ta papia awor di screening, danki na e tres politiconan, manera mi a bisa, envolvi, Mike Eman, Gerlien Croes y señor Mike de Meza. Y mi kier awor aki e dos formadornan mester asumi nan responsabilidad y bin padilanti y duna un splicacion pasobra esaki no ta beneficioso pa stabilidad di bo gobernacion, mirando tambe cu tin menasa na wordo asina cu lo bay independiente y obviamente pais Aruba no ta beneficia di situacion aki. Kemen un apelacion na señor Mike Eman pa bin padilanti y duna un splicacion cla awor aki, sea bo ta bay hasi e voordracht pa señor Mike de Meza por bira minister y wak kico gobernador ta dicidi, of bo ta bisa señor Mike de Meza: "Bo sa, mirando e resultado, bo no por bira minister", y bo ta entrega un otro candidato pa por pasa un screening. Mi ta kere ta hopi simpel, hopi straightforward, anto mi ta kere señor Mike Eman mester asumi su responsabilidad awor aki.